zaza tsy tiako mitana rana magnano fô mampainy tsisy raha tiany viavy anao amin'ny alaky masonao fa tiako joboko fa tsy mahita raha niany akato misy akoho raiky le mafana lavaty mbola vofoaty igny man efa misy enjagna lavaten'izy ato mafana tsara toho afaka mitestily za kotroko masite anazy raha ty mbola tsy mafana lavatera mbola manintsy be eo raha azy mivengana pesitrenao dy mavandanao matsisy maro izy ato vovonegny ty ore ketiko vovanao kotroko hely ty mbola manety fôko lavateny raha ty tsy mahety mahita le mafana efa firy le tezy mbola tsy nikena fô lavatena azy nafana agnaboako araiky to koa kotro tiro ilaiko ty ilaiko alaiko trinzy io karaha lavatenao ndraiky boko anao zako tsy PD fa P3 za tsy mila vola fa vongoafo masitenahany io